Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayung makabaldugan iting kapagmasusyan. Yabe tala pu king panalangin tamu ring kapasalamatan da ri Barangay San Vicente, Mer and Arlene Isguera and family, Jetuela Tolentino and family, Emilio Macaraig and family, Nora Cuyugan and family, Arsenia Sunga and family, Mr. and Mrs. Nestor Sarmiento and family, Noel and Nita Maniti and family, Adriano Milagros Tayag and family, Adrian Tayag, Arnold Darren Abelilla and family, Lisa Valuyot and family, Jesse and Ellen Dizon and family, Alex Tiki and family, Bong and Celo Sampang and family, Danilo Bella and family, Marco Cuyugan and family, Anthony Vilma Colina and family, Junior Tayag and family, Merly Macabali and family, Carido family, Consolacion Gonzalez family, Jeng Martinez, Bert Jimenez and family, Grace Atienza and family, Peter Manilin Cuyugan and family, Jojo and Tina Macabali and family, June Maribel Gomez and family, Eric Gomez and family, Filipinas Nakpil and family, Richard Maricel Canlas and family. Personal intention pu, Lani Alergia, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Raymond Jonalyn Pascual, LJ Tayag, Vanessa and Hans Maniti, Carla May Maniti, Vince and Rica Maniti, Ian and Katrina Jane Ordonio, Myla Faye Baluyot, Jocelyn Malyari, Jeniel J. Vergara, Sairo Calma, Christine Isguera Austin. Atin pung mag-birthday, Jeffrey Pascual. Yabe tala naman pu king panalangin tamu ring kaladua da ri Lourdes Macaspac, first death anniversary na pu. Virgilio Macaspac, Joyce Kyuk, Floyda Mariano, Mirna Pascua, Nilo, Fe, Jenaline Colina, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Primitiva, Rufo Senior, Rufo Junior Macaraeg, Loreta, Gloria, Luis Atienza, Maxima, Danilo Senior, Delia, Angelo Cuyugan, Gaudencio Sunga Senior, Sarsi Cesar and Apung Pisi Vital, Kenneth Cruzado, Felix and Brian Espino, Florencio, Adelaida, Pedro Marin, Darwin Tayag, Antonio and Leonicia Atienza, Oliva, Atilano, Jesus Atienza, Tomas Broquesa, Edmond Broquesa, Avelino, Monica David, Quirino, Gertrudes Malyari, Asir Tiki, Renz Nicole Culas Tayag, Ricardo Tayag Senior, Noel Filipinas, Ignacio Macabali, Reynerio Llanera, Virginia Garrido, Soledad Armando Elaine, Bong Jinley Gonzalez, Eduardo Martinez, Pet Guarin, Eleuterio, Lutgarda, Leoncio, Loriana, Felisa Isguera, Enrico Yumul, Lolita Gomez, Rodrigo Jeric Gomez, at Cecilia Atienza. Abe-abe ta pu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, ipanalangin tala't ganakan ding sablang misioneru, mipanaral king mayap a balita, kapamilatan ning pamanaral da at kapamilatan ning bie ra. Antimurin, ipanalangin tala ring agang masakit a manyawad karing kekatang panalangin. At ipanalangin tamu ing alang anggang kapaynawan para king kaladua ri Bener Manganti, Purificacion, ampon i Faustino. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kayabakan mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing solemnidad ning Epipania. Ing Ginu, pepakilala na ing keyang sarili bilang Dios at talapagligtas ding sablang tau. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit, e tamu meging paralan bang kanita ding kaparatang tau, lalu deng akilala ing Apung Ginu king bie ra. Mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanagupu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria. Manalangin tamung mitmung kapasalamatan king ligayang mibulalag ngeni kapamilatan ning Dios a mikatawan tau. O Ibpa ning sala, alang kupas a Dios, king aldo ngeni, bilalag me karing tau a ating kasalpantayanan ing maningning nang katutuan ning amanung mikatawan tau. Laganap ing sala mu, malapit ing lugud mu. Ilipat mu kami karing angganan a ipairal na niting yatu. Painturu king bie a nung nu ing kekang Espiritu, gagawan nang ganap ing sablang bie. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la ring kararumduman ding aliwang bansa. Dapot keka ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari, datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawen ing malilyari. Kekang memalen, mititipun la ban keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat. Manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan. Ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing keyang balayan, at karing meyalipit, ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug a Eufrates, angga king sikoti na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ding ari na ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buwis da, keya ra iyampang. At ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa, duku la keya. Ing balang bansa ning yatu, samba la keka, O Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipayimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring mayna at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryu karing tau karing mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti, king kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring paganu, nung makananung atin lang dake ring Judio, king kanwanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni bang parangalan ing mayap a balita. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang ke keti ba mi yang samban. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin Betlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan at pangutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing keyang batuin, at dinatang ke keti ba mi yang asamban." Kabud abalita nang Aring Herodes ing tutu yang iti, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen, at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" "King Betlehem, Judea," ngarang mekibat, "uling sinulat na pu ning propeta, 'Ika Betlehem, king labuad ning Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda. Uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel.'" Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisa na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat, pepalakuanan na lang papunta Betlehem, kambe na ning anti kaniting panabilin. "Munta kayu at panintunan yeng miyamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man munta ku at samban ke. Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la. Kabang dalan, linto ya ing batuin. Ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiuna ne man karela, angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugal a kabilian na ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklaud la arapan at simban de. Kaybat biklat da la ring lamak a darala ra, at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu't makiramdam king homilya. Kaba pung pigugunaman ke ing kapagmasusyan tamu ngeni, ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginu, aganaka ke pu itang karanasan ku inyang mig-house to house kami king Baliti, San Fernando. Minta kami pu king metung a depressed community karin, at mengomusta kami, migbale-bale kami. At uling leganas nan mi langan pu, ala king liktawan kareng bale, inya pin pati retang e Katoliku, apuntalan mi. Atin pu kanita, pamilya lang born again Christian. Uling keta pung lugal dang ita, squatter la, ing bale da malati ya mu, inya pin itang lugal nung nukarin la mag-Bible study, malati ya mu naman. At karin da kami pepuntan, karin da kami peluban, pepainuman da keng danum, at mipagkuwentu kami karin. Atin mu naman pu kanita, pamilya lang Muslim. Uling balu dang e kami, o balu dang keng kaming pisamban, Katoliku kami, e la pu mikakunu mu namang makipagkuwentu kekami. E mi man pu pisabian ing tungkul king relihiyun, ing panga-Muslim da, ampong panga-Kristiyanu mi. Nune ing pamikomusta mi, apin itang komusta ing kabilian da ketang kasalukuyan, pintalan mi la. At miyayaliwa pung kuwentu ing sinier da kekami, ing kapanintunan da, ing problema da king gabun, uling squatter la karin, at ding kapagsubukan a daralanan da aldo-aldo. Inya pin pu king karanasan ku ngeni, karin ke pu buring pigunaman ing kekatamung kapagmasusyan ngeni. Ing pamipahayag ning Ginu tungkul ya king Dios a lalampas king angganan o limitasyun ding kekatamung akasanayan. Ing Dios, lalampasan na itang angganan o limitasyun ning kekatamung akasanayan. Lalampasan na ing Dios ing pisasabian tungkul king relihiyun. Lalampasan na ing pisasabian tungkul king kultura, tungkul king kabilian king bie. At lalampasan na itang akasanayan tamu at asahan tamu. Lalampasan na ngan ning Dios iti, ban ing lugud na paramdam na karing sabla. Ing Apung Ginu pu mibait ya, e mu para kekatamung Katoliku. Dinatang ya, e mu para kekatamung Kristianu o ring mepili. Nune ing Apung Ginu Pikyabaya na katamu ngan. Inya ing kaligtasan a bunga ning panyatang na para ya karing e gana-gana. God's salvation is for all. Ing katutuan a ini, yang masalang tuturu na kekatamu ning ebanghelyu patungkul karing mangabiasang dinalo king Ginung Jesus. Deni pu ring ausan tamu pung atlung mago, o kaya mas kakilala tala bilang Three Kings. Pero e no man ari. So, deni pu, mangabiasa lang magaral king pangimut da ring batuin. At nung apansinan tamu, deni pung mekakilala at sinamba king Ginung Jesus inyang dinalo la kaya, dayuhan la. E la man Hudyu, e do man kalupa kultura, e do man kalahi, menibat la king aliwang bansa. Dapot lawen tamu na ing Dios, bista man deni, e ro kalahi, e la Hudyu, tinayid na la ning Dios, ban kanita miras la ketang lugal nung nukarin ya ing anak na, ban kanita akit de at asamban de. Inya pin, iti papakit na, na ing kasalpantayanan tamu, e ya pu exclusive kekatamu mu. Nune ing kaligtasan, bibie ne ning Apung Ginu para karing sabla. Nanu pung malyaring pulutan tamu o ing buri nang ipayabut kekatamu ning kapagmasusyan tamu ngeni bilang metung a balayan, bilang metung a komunidad, at bilang metung a parokya? Ing pisamban pu, lalu na sana keti king parokya tamu, sana mayakit ya ing pusu na ning Epifania o ing pamipahayag ning Ginu. Nanu ya ing pusu na ning Epifania? Ing pusu na kakaulan no ngan ring sabla. Pusung tatanggapan no ngan ring e gana-gana. Ing pisamban, dapat lugal ya, e mu para karing susuyu balang magmisa tamu. E ya mu lugal para karing regular a sisimba, at e ya mu kabud para karing atyu king pisamban. Nune para ya naman karetang makalaut, karetang e tamu pakayabeng regular a sisimba, lalu na retang marine lulub king pisamban, uling mekad kalulu la, o kaya irregular workers la, o kaya retang solo parents, detang marine uling miyayaliwang issue ing balu da ring tau tungkul karela. At detang taung panamdaman dang e la welcome king pisamban. Inya pin pu sana, kalupa da ring mangabiasa, kalupa da ring mago, dakal mu naman pu ing manintun king katutuan. Sana pu, potang panintunan de kekatamu, panintunan de keng parokya tamu, panintunan de mismu king pangatau tamu ing katutuan, sana welcome lang parati. Aliwa itang potang papunta la pamu kekatamu, ana na katamung kasungit, panabinan na la ning kekatamung itsura. E ta pa man magsalita, magsalita ne ing presensya tamu. Balamu panabi ta na la. Sana pu panamdaman dang palati itang atin tamung welcoming attitude. Itang akit da katamu pamu, welcome na la. E la mikakunung lumapit kekatamu. Ing kapagmasusyan tamu naman ngeni, tuturu na katamung siran tala ring miyayaliwang social and cultural barriers. Nanu la pu reni? Ilako la ring maging dalan ban mika-division o pamisagsagan king komunidad tamu at king lipunan tamu. Ita pung division between the rich and the poor. Ing pamikawani da ring atyu kening sentru, ampo retang atyu king margins, o retang mililele king lipunan. Inya pin ing panagkat kekatamu bilang balayan ning Dios, bilang Santa Iglesia, apin ing lumual tamu, puntalan tala ring balang suluk ning sasakupan tamung lugal, ning parokya tamu, ban kanita apuntalan tala ring makalaut, ban alang malakwan. King parokya naman pu, king kekatamung parochial setting, potang magmasusi tamung miyayaliwang liturhiya, sana ing tuturu na kekatamu, lampasan tala reni pung kapagmasusyan tamu, ban kanita, lunto at mayakit kekatamu ing sense of mission tamu. Sense of mission. Buri nang sabian, ing kasalpantayanan tamu, sana e ya mayayari potang sisimba tamu, pota pung magrosaryu tamu, potang mangayak tamung santu, potang mangayak tamung bulaklak keng liturhiya tamu. Sana rening gagawan tamu king pamanyimba king liturhiya, itayid da katamu, ban kanita ibuklat la ring pusu at pamibie-bie tamu para karing aliwang tau, lalu na retang e tamu pakayabe keni, retang makalaut at detang malilili. Sana parating atin tamu pung welcoming attitude, ne? Lalu na retang e sisimba o kaya retang malagad mung simba. Karetang e tamu pa pu kayabe king pisamban. Makanyan mu naman, tuturu na katamu ning kekatamung kapagmasusyan ngeni, ban kanita, i-welcome tala, o ban kanita, tanggapan tala reng dayuhan ning kekatamung panaun. Reta pung strangers, detang foreigners of our time. At ninu reti, apin pu retang e tamu kapareu kapanwalan. Apin detang e tamu kakultura, detang e tamu kalupa kabilian king bie. Ana pu kasing kasagli itang itamu nang miyabe-yabe, kasi itamu nang parapareu buri. Retang e tamu kapareu buri, e tala yabe. Bakit? Kasi salangsang la kekatamu. Sana pu iyabe tala at kaulan ring sabla. At potang gewa tamu iti mekad, akit tamu na kalupa da ring mga biasang dinalo king Ginung Jesus, mas malapit la pala kekatamu king Apung Ginu. At dening tau ngarening e tamu pakayabe, ila palang maging dalan, ban kanita mas mipalapit tamu king Apung Ginu. Inya pung babalikan ku itang meging karanasan ku king baliti kanita, inyang memag-house to house kami, mas lalu ku pung aintindian ngeni na ing gewa mi, e ya mu pu simpling pamangomusta, nune binyayan mi ya ing tuturu na ning kapagmasusyan tamu ngeni. Apin itang puntalan la, komustan la ring sabla, ring e gana-ganang tau, bista man e tala kalupa kapanwalan, at e tala kalupa kabilian king bie. E ke pu dinurut kanita ban mag-convert kami, nune pintalan mi la mu, simpling mengomusta, mekiramdam karela, agyamang e la Katoliku, agyamang e mi la kalupa kapanwalan, agyamang e mi la kalupa estadu king bie. At o ita mu pung presensya mi, maragul nang bage ita para karela. At karin pu, potang makanta mu naman ing gewa tamu, mipapahayag ya o mipakilala yang pasibayu ing presensya na ning Apung Ginu. Kalupa da ring taung mangabiasa, menaliwa la dalan, inya pung muli na la king karelang bansa. Sana itamu man, ne pu? Itamu man sana manaliwa ing kekatamung panlalawe king bie. Nung kanita itamu mung abe-abe, sana iyabe ta la man deng aliwang tau. Lalu na retang marine kekatamu, retang malaut kekatamu, retang mangalati, at detang peka kalulu. At pota pung ding marayu, lalapitan ta la, at potang detang e tamu pa kayabe, akakayabe ta na la, at potang ding mililele, akakayarapan ta na la, karin tamu akit na ing Apung Ginu mipapahayag ya o mipakilala yang pasibayu king kapamilatan tamu. Abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios, a pakilala karing sablang tau kapamilatan tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, king aldo iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal dinatang la ban samban ing Ginung Jesus, bustan tamung ing kekatang panalangin maging kasinlawak ne ning yatu. King balang kayadwanan king Ibpa, nga tamung manalangin, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ulitan taya pu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ning Santa Iglesia matula nong tanggapan, kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura. Manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran at datang ing kapayapan king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding tau ning Dios, damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu. Malunus la karing mayna, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at makumberti la. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a bituin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban karing kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, bidake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu. Ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayaw na king bie. Ipagkalam na sa ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin tala king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau, kapamilatan na ning kekaming dapat mayap, malasakit at masabal king metung at metung, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa, tanggapan mu la reting ain ning kekang banal a Iglesia, e la gintu, mira at insensu, nune ing sakripisyu ampon pamangan a tatalakaran da, Jesucristong Ginu mi ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti it karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga't lubus mayupaya. King aldo iti, bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu meng ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ampon arkanghel, at ing kabilugan a kapulungan karin banua, daralit mi ing alang tuknang a kapurian keka, kabang ngaming masayang kakanta. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus, Benedictus. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kakanan mi ya iting tinape, miminum kami kaniting kalis, kamatayan mu, Ginu, kami yang papasyag, king datang ka keka. Ligaya, iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kamatayan mu, Ginu, iyang papasyag. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun ban pasalamat at pasaup keka, ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, Kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 King saup at pamanantabe ning Ibpa, lalu taya sanang apakilala karing taung makayaliwa kekatamu, kapamilatan na ning mayap tamung pamakipagparang tau. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Pintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ing keka ing kayarian, at ing kayupayan, O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa, panimunan mu kami king kekang sala, saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting Eukaristia, at tanggap ke yang mitmung lugud, uling ya ing Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ko pu saguli. O pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat karing sablang tinagun, sinaup, mepagal at megobra king kekatamu pung milabasan a Parish Christmas Party, inya pung milabasan a Lunes, December 29 ning bengi. Ing Apung Ginu, ya namu pung balang mablas king kekayung kayapan at ganaka. Salamat mu naman pu karing sinaup king kekatamung gastusan, lalung-lalu na karetang kekatamu pung pemie premyu. Dakal pung dakal a salamat. Palakpakan tayu pu ing balang metung. Neng pung daratang Miyerkules, first Wednesday of the month and of the year, atin tamu pung misa a panimunan ding kekatamung Ladies of Charity, alas 6:30 ne pu ning abak. Dakal pung salamat. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ta neng ipakilala ing Dios kapamilatan ning pamibie-bie tamu. Salamat king Dios.